Ce matin-là, le vent m'a prise au dépourvu. J'étais debout sur ma véranda, pieds tenus, une tasse de café qui refroidissait à la main. L'air de Georgie portait cette douce fraîcheur entre la nuit et le jour, là où le monde est à demi éveillé. Une soudaine rafale souleva le pan de ma robe de chambre et avant que je puisse le retenir, je vis un mouvement. Lui, Ethan, le mari de ma fille. Il s'arrêta net, les yeux rivés sur moi. Pendant un instant, aucun de nous ne bougea, ce n'était pas du choc sur son visage. C'était quelque chose de plus lourd, quelque chose qui rendait le silence entre nous pesant. Cela ne s'arrêta pas lorsqu'il détourna le regard. Cela persista dans l'air, dans ma poitrine, dans cette sensation soudaine d'étouffement. Je m'appelle Marianne. J'ai et j'ai appris que le silence peut être plus assourdissant que n'importe quelle tempête. Je vis seule maintenant dans cette même maison blanche où mon mari m'a jadis promis l'éternité. Il est parti il y a 2 ans. Il disait avoir besoin d'espace. Il a trouvé cet espace auprès de quelqu'un qui a la moitié de mon âge. Je ne l'ai pas poursuivi. J'ai simplement cessé d'attendre. Anne a 30 ans. Il a épousé ma fille Claire il y a an. Avant, ils se voyaient tous les dimanches. Rire, bruit, la famille, mais ces derniers temps, il n'y a plus que lui. Il dit que Claire est occupée, mais je le vois dans ses yeux. La distance, le vide de quelqu'un qui s'accroche à quelque chose qui est déjà froid. Ce matin-là, il a essayé de faire comme si de rien n'était. Bonjour, Marianne. J'ai resserré ma robe de chambre, faisant comme si de rien n'était. Tu es en avance, ai-je dit, même si je ne l'attendais pas du tout. Il a souri nerveusement. Claire a dit que la lumière de ta véranda était grillée. Elle a pensé la réparer. J'ai menti. Je n'avais pas dit un mot à Claire. Pourtant, je me suis écartée. Entre, sa façon de passer près de moi, prudente, tout prêt à changer quelque chose. Pas dans la pièce en moi. Il a changé l'ampoule. Nous avons parlé de tout et de rien, du temps qu'il faisait, du travail, de la solitude. Et quand il est parti, le silence qu'il a laissé derrière lui n'était pas paisible. Il était pesant. Ce soir-là, je me suis surprise à me regarder dans le miroir plus longtemps que d'habitude. Non pas les rides ou les cheveux gris, mais le regard dans mes yeux. Qu'a-t-il vu en moi? Et pire encore, pourquoi est-ce que je le voulais? Il est revenu 2 jours plus tard. Une autre excuse, un autre mensonge. Cette fois, c'était le loquet de la clôture. Je l'ai laissé entrer quand même. Nous nous sommes assis dans la cuisine. Le tic-tac de l'horloge était trop fort. Il m'a regardé. Il m'a vraiment regardé. Ça va? C'était une question si simple, mais elle a réveillé quelque chose. Je vais bien, a-t-il dit, même si nous savions tous les deux que ce n'était pas le cas. Il a hoché la tête lentement. Parfois, je regarde Claire et j'ai l'impression qu'elle est quelque part où je ne peux pas l'atteindre. J'ai hésité. Le mariage fait ça, ai-je dit. Il transforme l'amour en souvenir avant même qu'on s'en aperçoive. Il a esquissé un sourire triste et doux. Et en cela, nous nous comprenions trop bien. Lorsqu'il a pris sa tasse, sa main a effleuré la mienne. Juste une seconde, mais cela a suffi à tout changer. Il a commencé à passer plus souvent. Pas de réparation, pas d'excuses, juste des cadeaux. Les mensonges se sont faits plus discrets, les visites plus longues. Il apportait du café, parfois des fleurs, jamais d'explication. Un soir, alors que le soleil filtrait à travers la fenêtre de la cuisine, il a dit « Je pense à toi plus que je ne devrais. J'ai le cœur qui bat de la chamade. » Penses-tu à Claire quand tu es là? Ai-je demandé doucement. Il a détourné le regard. J'ai essayé. L'atmosphère entre nous, c'est un lourd genre de silence qui vous met au défi de bouger. Il leva la main, hésita, attendant que je réduise la distance. Je ne le fis pas, mais je ne m'éloignai pas non plus. Et parfois, c'est là que commence la trahison, non pas dans ce que l'on fait, mais dans ce que l'on laisse faire. Vem